Kita mau bahas sebuah keyboard mechanical namanya Ajas AK820. Keyboard ini tuh kemarin sempet goib, sempet digoreng-goreng juga harganya. Jadi awal rilis tuh kayak habisnya tuh cepet banget. Gue sempet nunggu beberapa saat, akhirnya gue dapet lagi yang putih, yang ini. Tapi sayangnya yang brown switch itu udah nggak ada karena gue ngincer banget yang brown. Gue jadinya beli yang putih dan blue switch. Nggak pakai lama, gue cukup terganggu dengan blue switch karena yang kalian tahu kalau blue switch itu ya tactile tapi clicky, sangat berisik, suaranya agak males. Sebenarnya makanya gue ngincer yang brown tuh karena gue ngincer yang tactile tapi agak kalem gitu ya suaranya. Gue modifikasi langsung aja deh, jadi nggak pakai lama. Untuk modifnya pertama gue beli keycapnya dulu di Toki Supply. Di sana kebetulan keycapsnya bagus-bagus, kadang juga harganya juga didiskon banget. Akhirnya gue ngambil yang namanya tuh Makaron ini. Selanjutnya gue beli switchnya itu di Good Gaming Shop. Itu gue ngambil switch Akko Cream Blue V3. Gak pakai lama, akhirnya langsung gue pretelin aja semuanya. Keycapsnya langsung gue copotin semua. Keycaps putihnya gue nggak gitu suka. Ya selera sih, tapi menurut gue kurang menarik ya. Terus switchnya juga karena ganggu suaranya, akhirnya gue pretelin aja semua. Terus ya udah gue tempelin, gue replace dengan Akko Cream Blue. Kira-kira kayak gini ya bentuknya. Suaranya untuk stok suaranya kayak gini. Suaranya kayak gini ya. Blue switch aja, blue switch. Ini suara Akko Cream Blue versi 3. Asik banget kan suaranya. Jadi gua pakai switch yang tipe cherry, terus gua tempel dengan Akko Cream Blue V3. Itu udah enak banget. Dan alasan kenapa gue beli Ajas AK820 ini, pertama karena dia gasket, terus kedua dia itu hot swappable switch, dan yang ketiga yang paling penting adalah dia di multiple OS. Kenapa? Nah, karena multiple OS ini jadi enak banget ketika kita pakai ke Mac, dia udah nggak perlu button mapping lagi, semuanya udah kayak kita pakai keyboard di Mac aja. Terus media buttonnya juga itu lancar semua, jadi F1 sampai F12 di sini itu semuanya bisa dipakai sebagai media button. Jadi kalau di Mac itu kita bisa mission control, bisa naik turunin brightness, bisa naik turunin volume, semuanya berjalan dengan sempurna, membuat keyboard ini bisa dibilang ya sesuai kebutuhan juga gitu. Biarpun ini tipe yang 75% exploded, menurut gue ya nggak apa-apa juga sih. Agak gede, biasanya gue pakai yang 60-an kan gitu. Jadi kalau pakai yang 75 ya udah oke lah, gue mau nyoba juga kan Ajas AK820 kayak gimana. Dari semua keyboard yang gue punya, kayak ada Cooler Master SK620, ada Apple Magic Keyboard, ada kemarin Royal Clutch, itu juga menurut gue Ajas yang ini yang gue pakai ini udah keyboard yang paling nyaman yang pernah gue pakai sih gitu. Jadinya kalau kalian mau beli ini kayaknya nggak salah pilih sih. Oke, kurang lebih itu impresi gue. Kalau kalian mau lihat harganya, sekarang ada di sekitaran 400 ribuan untuk semua warna hitam putih sama yang coraknya zebra abu-abu putih gitu ya. Kita coba langsung dengerin aja ya suaranya. Gue bakal coba di Mac gue. Ntar yang kalian denger di video dengan suara aslinya harusnya nggak jauh beda, bener-bener sama sih harusnya. Akko Cream Blue V3 ini menurut gue masih yang paling enak dari beberapa switch yang pernah gue coba. Gue pernah coba Akko Piano enak sih, enak juga sih Akko Piano, cuma dia kan linear kan. Gue nggak suka ini aja sih, nggak suka bumnya aja, kurang greget. Tapi yang pernah gue coba kayak yang tactile, Akko Cream Blue, terus Boba Black, Gateron Queen, apa ya yang hijau ya, pokoknya yang Akko Cream Blue sih yang masih paling enak suaranya. Bahkan Boba aja gue nggak gitu suka. Terus Jwick
Prince Blue itu yang warnanya biru itu cakep banget, itu juga masih kalah lah menurut gue. Terus Azure Dragon gue juga udah pernah nyoba, menurut gue masih lebih enak sih Aqua Cream Blue ini. Harganya padahal kayak gitu mahal kan, harganya sekitaran 3.000 doang. Oke, kita coba langsung dengerin aja ya suara dari keyboardnya. Oke. Oke, kurang lebih ini keyboard Aja-Saka 820 yang udah gue modifikasi dan yang gue pakai buat coding. Oke, mudah-mudahan videonya bermanfaat buat kalian dan menginspirasi, dan makasih buat yang nonton ya.